Hi, mga kapren. Manihapon dayta. Mauni akong sudan karon. Kanon og sibuyas dahonan. Og niya pay kanon. Mura ni ako ang love life sa akong kinabuhi nga gikan sa trabaho, muuli manihapon. Mura ni. Dayon trabaho ko sa matag adlaw. Wala naman ko laing choice. Mura man ni akong trabaho diri. Naamang ko sa kahuyan. Nagtrabaho. Ang sweldo nako gamay ra pero may lang makakaon ko. Makapalit ko sa kong kinahanglanon sa matag adlaw. Makasuporta ra pud ko sa kong walingon, makahatag ra pud ko sa akong mga pagumangkon. Daghan kayo kada uli kada hapon. Call. Balon call buntag gaana ko 20. Call, balon ako ugma. Ano po, call, balon ako ugma. Tagaan na po na ako. Jis. Pero, usahay yun. Wala juga yung mahatag nila kay siyempre, unsa ra man ni akong trabaho. Barato rabi, inato rabi, kay silingan na po ni ako ang amo. Ako man yung amo, akong trabaho, akong gitrabahoan niya. Pila ra po halin anay gamay ra pod igo ra pod nga buhay lang god kay yang negosyo barato ra man god nga buhay ra nga makakaon lang pod and makaginansya gamay okay ra kay yang kahoy barato ra man yang kahoy ihatag lang barato kay aron daghan pa siya og customer nga mobalik kay ang iyang kahoy nga baligya barato naman. Na sa uban dahil na si Pikas mahal kaayo ilang kahoy. Kay naman sila fixer na dicer nya ako amo kay dili man mo sugot og kuan na dicer na fixer kay ang customer lagi mawala. Mawala ang customer kay tungod lagi sa kamahal nya unsaon lagi na ang kahoy tungod sa kadaghang kahoy mga gabok na lang na mao tong ihatag na lang og kuan ihatag na lang barato ang kahoy kay aron mahalin buhay lang og kuan ana na bahala gamay ginansya basta ang customer magbalik-balik lag palit okay ra na pero mo lagi ni usahay nga gikan ta sa kapoy tayong lawas pugos ta og pangalsa og kahoy bugat ganahan ta pawlay di ta ka pawlay kay kuan nani lagi atong pinabuhi sa atong matag adlaw usahay sa puton ta usahay marong we pud ta kay ana kay kini lagi pinabuhi na to sa matag adlaw mao ra man atong gikuha sa matag adlaw nga makapalit ta og bugas sudan kada uli mga pagumangkon mangayo tagaon lang pud nato kay og naabot tay kwarta og wala po ana ra atong kinabuhi sa matag adlaw. Ang importante diha patas ta mga kapren. Wala tay tawo nga ilugan og pagkaon. Wala tay ilugan og pagkaon, wala ta nang ilog. Wala ta nagbuhat og dili maayo para aron lang ta makalingkawas atong kapobrehon. Maningkamot ang gyapon ta. Isip kanato sa atong kapobrehon. Bisag pobre ta makakaon lang ta sa kadlaw. Katulo bahala ko na tay sudan okay ra na sa importante diha nga
masudan atong tiyan. Ora na masudan ta og sibuyas dahonan, butang og suka, luy-a, lingkan-on, mora na siya. Usahay og natay kwarta palita og tinapa, mora atong sudanon nato sa matag adlaw kay mora man ni ato ang kaya sa ato ang panginahanglanon sa matag adlaw natong panginabuhian. Panginabuhi versus panginabuhi ra gyud ni ato mga kapren. Dili na to sagulan og binuang kay ngano, ang binuang gud dili mo gud na motigbabaw dinhi sa kalibutan. Mo gawas yun na siya. Ang kamatuoran mo gawas mulungtad yun na siya sa dugay. Mas maayo gyud nang maghimo ta og minaayo mindras naapat ta sa kalibutan. Kay inig kawala nato ning kalibutan, wala na. Walay mo kuha nato. Kay abo ang tawanan ano, ana kay kuha na tarantado. More na kapren. Bahala wala tay. Sudan basta kay natay kanon. Makakaon ta. Bisag kapoy ato ang lawas, bahala wa tay sudan kada uli nato. Ang importante diha kanang maayo ang ato ang binuhatan sa usat-usa nato. Kay kapoy atong lawas maulian na gyapon kay hinigkaon na to manihapon ta manihapon maulian bala gutom ta pag uli sa balay pero lami gyapon ang ato ang kaon kay nagtrabaho man tag insakto wala man tanang limbong sa uban nga aron lang ta makakaon makapalitak sudan nga nindot makapalita og unsay atong panginahanglanon nangabuhi man tag patas bisan pa og nagdrive ta og sikad tricycle drive tag motor mas maayo basta nga ato diha patas ta sa atong pinabuhi sa matag adlaw mura na atuang mga mura na akong giingon niyo mga kapren nga manrabaho gid tarong aron makakaon ta. Bahalag gamay atong sweldo. Ang importante diha nga natay gikaon. Bahalag way sudan. Magmantinir lang ta og suka, sibuyas dahonan, luy-a. Mo na ato ang sudanon nato. Og natay kwarta pwede man ta mo palit og tinapa. Humandaan na. Katang luto na daan naman daghan. Og di ka na humandaan na tinapa di aron makakauntag insakto ana ra di ka buntag wala walay samo kulay kisaw kay wala man ka ang imuha diha nga makakaon lang ka makahatag ka sa imong mga kinahanglanon sa matag adlaw sa imong mangkon makahatag ka malinga malipay pud sila nga imo makahatag ka sa ilaha na kay mobalos sa mangyapon na sila murag ko makahuman na sa eskwela makabalos sa mangyapon na sila kay dili lang nga siyempre pod uyuan jud ka di siyempre mohatag jud kasi mong mga pagumangkon kay ana man tao kay mahuman sa eskwela makatrabaho sa insakto dili man na sila makalimot sa ato ang kuan dili man na sila kalimot oy ako nung uyuan mo ni hatag nako sa una mao ni tighatag nako sudan unsay wala unsay mga project sa eskwelahan mohatag ni akong yuan butsiran di kuan ni kay aron ana kuan sila ra gyud magigo o makinomdom sila sa ilang uyuan nga mo'y gahatag nila sa unsay ilang panginahanglanon sa ilahang eskwelahan nara nila og dili sila makalimot ug makalimot man kali sila kay kinilaging mag-uyab-uyab og sayo nga wala pa sa saktong pangidaron dili man na sakto unta kay angay gyud na sa iwasan unta kay kuan maka disturbo sa ilang pag-eskwela kay di gyud na mao okay ra man ang uyab-uyab og mahuman
eskwela, nakatrabaho na sakto, pwede na. Nya, og karon ba, pugi lang sa nang uyab-uyab kay di gyud na mao. Mabas ka imong kaugmaw na concentrate gyud ta sa tuang pag-eskwela kay mao ra gini ato ang gibilin sa ato ang ginikanan. Mao ra ni kabutangan nga dili makuha sa uban. Mao ni bulawan nga gibilin sa ato ang inahan ug amahan sa buhi pa sila nga giingon